Croeso i chi'r podlediad am drawsieithu yn y gyfres am filiwn. Yn y podlediad yma, mi fyddan ni'n gweityllu beth di trawsieithu, pam da ni'n trawsieithu, a sut i drawsieithu'n effeithiol yng nghyd-destun addysg. Gwawr Milor dwi, gydarlithydd ar gyfer y Gymraeg o fewn y cyrsia AGA, sef addysg gychwynnol athrawon ym Mhrifysgol Bangor. Ac yn cadw cwmni mi heddiw, mae'r Athro Enlli Thomas, athro mewn ymchwil addysg a dirprwy is-ganghellol cyngorthwyol y Gymraeg Prifysgol Bangor. Hefyd, Dr Sian Lloyd-Williams, cyfarwyddwr ymchwil yr Ysgol Addysg ym Mhrifysgol Aberystwyth, a hefyd Dr Bryn Jones, cyn-athro, cyn-darlithydd addysg gychwynnol athrawon. Oedd y ddau yn efo'n gilydd doedd Bryn ym Mhrifysgol Bangor. Mae o'n ymchwilydd a'i faes doethurol mewn trawsieithu. A mae yna un peth sy'n cysylltu ni i gyd hefo'n gilydd yn y ffaith bod ni wedi cydweithio neu cydawduro y cyfeirlyfr cyflym i addysgwyr am drawsieithu yn y dosbarth. Ac ar glawr y cyfeirlyfr yma, mae'r athro Colin Baker yn dweud bod trawsieithu wedi datblygu i fod yn gysyniad mawr, newydd, cyffroes. Lle dwch i ni gychwyn efo'r term yma. Lle ddoth trawsieithu? Pryd ddoth o? A pwy fathodd y term trawsieithu? Dyma chi beth ddudodd Dr Ken Williams. Mae'r term trawsieithu mae'n siŵr yn dod o ganol yr 80au pan oedd Dafydd Wytol o finna mewn cwrs i ddirprwy'r brifathrawon mewn gwesty yn Llandudno. Ac oedden ni newydd yn gwrando ar y dyn yma o Brifysgol Agored wrthi'n Saesneg wrth reswm, a mynd yn ôl i'r bar, ni oedd y cynta'n bar, a o'n i wedi rhaid fy nodiadau ar y bwr, a di mynd i'n ôl rhywbeth ifat i'r ddau yna ni. A pan ddys i'n ôl, dyma Dafydd yn dweud, Dyw, dwi'n gweld bod chdi eitha'n gwneud fath a fi, wyt ti'n sgwennu dy nodiadau yn Gymraeg? Wel, ydw, medda fi'na, bod y ddarlith yn Saesneg, lle medda fo. O leia, medda fi'na, a beth ti'n gwneud fo terma? O, os dwi'n yn gwybod beth nhw'n Gymraeg, dwi'n rhoi nhw'n Saesneg, medda fi. Reit. Mae hon yn broses lle mae yna dreulio gwybodaeth yn digwydd meddwl ddau yna ni wrth yn gilydd wrth drafod. Mae o'n fwy na chyfieithu, felly be gawn ni? A wrth drafod a falle dyma'r gair trawsieithu, felly dyna pryd cychwynnodd o. O rwan, ar ôl hynny, ar ôl i mi adael ysgol a mynd i'r coleg normal a dechrau am droi ag ymchwil ac yn y blaen, dwi'n cofio mynd i dŷ yn y pentra yma'n Llanfaelog, a o'na hogan bach rhyw 2-4 oed yna, a ti'n gwbl i Gymraeg, a'i mam i'n Gymraes. A dyma'r ffôn yn canu, a dyma'r tad yn dweud wrth i am mynd i atab y ffôn, a dyma hi draw at y ffôn, a o'n i'n chlywed hi siarad yn Gymraeg ar y ffôn. A mae'n hir a hwyr, nath i'n gwybod yn ôl o'n syth, mae'n dipyn dyma i'n ôl, a dyma hi tad i'n gofyn, who was that on the phone, meddwl fo? A dyma hi tha'n dweud, oh, meddai, it was the garage in Bryn Jones, and he wants you to take your car in tomorrow morning. Hynny di, oedd ei wedi gwrando ar y negas yn Gymraeg, yn Gymraeg oedd, a wedi trosglwyddo'r negas yn Saesneg. Nid wedi gyfeitho, wedi trosglwyddo fo. Ac o'n i'n dechrau meddwl, reit, mae hwn yn digwydd yn naturiol yn y Gymraeg. A mi gwelis o wedyn pan o'n i'n gwneud ymchwil rhwng 92 a 94, lle oedd gwers lyfrau Saesneg yn cael ei defnyddio mewn gwersi Cymraeg. Ac oedd hyn yn digwydd yn eang iawn bryd hynny, achos tôn am llawer o gwers lyfrau Cymraeg. Ac oedd o'n digwydd yn gwbl naturiol yn fanno wedyn. Ac ar ôl meddwl am hyn, a mi sonis amdano fo yn rhyddhawd ymchwil, dyma feddwl rwan, fedra ni ddatblygu rhywbeth sy'n digwydd yn naturiol i fod yn rhywbeth mwy swyddogol, fydd yn cryfhau y ddwy iaith. Dyna o'n i yn feddwl i ddechrau. Ac a felly, o'n i yn gwneud cyrsiau yn y brifysgol erbyn hynny, pan lyncwyd normal gan y brifysgol. O'n i'n gwneud cyrsiau i fyfyrwyr oedd yn gwneud eu cyrsiau trwy Gymraeg, ond y terma a'r gwers lyfrau i gyd yn Saesneg, ac o'n i'n trio datblygu y sgil drawsieithu yma. A wedyn, pan o'n i'n cael gwneud ymchwil, mi welis o ar waith mewn sawl ysgol gynradd Bodffordd, Tal y Bont, ysgol yng Nghaerdydd o ardderchog iawn, a gweld hyn yn digwydd yn gwbl naturiol.
A wedyn, trwy Colin Becker, mi soniwyd amdano fo yn ei lyfrau fo, a wedyn mae wedi datblygu llawer erbyn hyn drwy bobl fel Ophelia Garcia, ymchwilwyr yma, ag addysgwyr. Llawer iawn o'n nhw wedi datblygio ymhellach o lawer nag o'n i yn bwriadu iddo fo fod. A Bryn Jones wedi ym Mangor, dweud y gwir, mae Bryn wedi datblygu llawer yn fo yn ei erthygla. Wedyn dyna hanes trawsieithu. Ond mi fyswn i'n licio diolch cyn gorffan wan. Diolch i'r Ysgol Addysg yn Bangor am natblygu hwn ymhellach rwan ac am i'r llyfryn ma'r trawsieithu weld gola dydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae Dr Ken Williams yn sôn y fama am ei light bulb moment fel petai doedd yn sylweddoli bod o'n trawsieithu felly yn naturiol yn ei ddefnyddio fo fel rhyw sgil anymwybodol iddo fo ei hun, a'r cyfan wrth iddo fo weithio o fewn system addysg dwyieithog. Enchi, pam ti'n meddwl fod trawsieithu ymysg poblogaethau dwyieithog mor naturiol ac anadlu lle? Wel, ti di taro'r hwyled ar ei phen o fyna yn cyfeirio at yr cyd-destun neu'r poblogaeth dwyieithog ynde. Achos be mae trawsieithu yn mynd ar ei ôl o ydy yr sefyllfa'n mwyaf naturiol yna i siaradwyr dwyieithog, lle mae'r ddwy iaith yn rhan o reality bywyd unigolion. Rwan, tu allan i'r byd addysg, wrth gwrs, fedra ni weld hynny yn glir. Da ni'n clywed gwahanol ieithoedd ar y stryd, mae rhan fwyaf hynny ni'n gallu siarad o leia dwy iaith yn dydan, siarad Cymraeg a Saesneg, rhai yn siarad llawer iawn mwy na hynny. Felly mae hwnna'n reality i rhan fwyaf o unigolion yn y byd. O fewn y byd addysg wedyn, da ni yma yng Nghymru wrth gwrs efo amrywiaeth eitha difyr, amrywiaeth kaleidoscopic mae Bryn a'i gydweithwyr wedi cyfeirio ato fo yn y gorffennol o ran y math o sefyllfaoedd sy'n codi o fewn y systema addysg lle mae yna gyfnodau mewn bywyd lle mae rhywun yn cael ei drochi mewn un iaith ac cyfnodau eraill wedyn lle mae rhywun yn dod ar draws dwy iaith. Ond reality y byd ydy bod na gymysgedd o adnoddau, cymysgedd o ddefnydd o y Gymraeg a Saesneg, ddydwn ni felly ar gyfer y cyd-destun da ni'n mynd i fod yn ganolbwyntio fwyaf arni hi yn y podlediad yma lle. Mae yna gymysgedd go helaeth o wybodaeth allan yna, ac felly mae trawsieithu wedyn yn rhywbeth sydd yn dod yn reality, nid yn unig ar lawr gwlad, ond hefyd ar lawr dosbarth ynde. Felly dyna pam da ni'n cyfeirio ato fo fel rhywbeth sydd yn gwbl naturiol ac mae o yn rhywbeth sydd just yn amgylchedd ni. Ac felly mae o yn reality ac yn rhywbeth sydd yna o'n cwmpas ni drwy'r amser. Diolch yn fawr. Sian, wyt ti o ddydd i ddydd yn trafod y pethau yma hefo athrawon neu fyfyrwyr sydd ar ddechrau gyfradd? Sut wyt ti'n mynd ati i ddiffinio felly, i grisialu beth ydy trawsieithu trwy gyfeirio at rhyw arbenigwyr cydnabyddedig ag ati? Wel, mae yna lawer o sôn di bod am trawsieithu, ond hefyd mae'r term wedi esblygu hefyd dros y blynyddoedd math o beth lle, a mae'r ymchwil sydd wedi cael ei wneud yn maes yn eitha eang math o beth o ran hynny, ond mae yna rhai diffiniadau penodol a mae Baker a Wright wedi edrych wedyn ar rhai diffiniadau penodol felly o ran hynny. Felly, yn ei gysyniad greiddiol, be maen nhw'n nodi fel diffiniad cyntaf wedyn, ydy bod trawsieithu yn cyfeirio at, yr hyn dyn ni'n neud fel unigolion dwyieithog o hyd math o beth. Felly, be dyn ni'n neud ydy derbyn gwybodaeth mewn un iaith ac yna wedyn i ddefnyddio fo yn yr iaith arall math o beth lle. Felly, o ran y diffiniad eitha cyffredinol lle. Ond wedyn, mae yna ystyr ehangach wedyn, neu diffiniad ehangach, lle mae o'n cyfeirio wedyn at y ffyrdd naturiol na wedyn o sut mae unigolion dwyieithog yn cymysgu ac yn defnyddio ieithoedd nhw yn eu bywydau bob dydd. A mae hynny wedyn hefyd heb gadw at ffiniau ieithyddol penodol. Felly, be mae'n geisio wneud wedi i helpu unigolion dwyieithog i wneud synwyr o'r byd drwy wneud defnydd o'r
sgiliau ieithyddol yn y ddwy iaith sydd gennyn nhw, math o beth. Felly, chwmod, mae yna diffiniadau chydig bach yn amrywiol chod y fanne o ran ceisio rhoi ystyr i'r term math o beth. Lle. Wrth edrych wedyn ar y term yng nghydsyniad addysg yn benodol, mae yna, chwmod, diffiniad penodol, dwi'n meddwl, wrach sef Bryn yn gallu cyfeirio ato fo hefyd. Lle. Bryn, beth sy'n ti'n grisialu fo safbwynt i athro a deall yn well, felly, a rhywun cyffredin ar lawr y dosbarth, felly. Sut oes ti'n diffinio fo i rywun fel fi, felly, sy'n mynd allan i ddysgu? Mae'n ddiddorol oedd Sian yn cyfeirio felly bod gynnon ni ddiffiniad rwan o fewn yr dogfennaeth ddiweddara cwricwlwm i Gymru. A na i just cyfeirio yn syml at yr dyfyniad cryno yma, sef trawsieithu ydy arfer addysgeg sy'n golygu symud rhwng dwy iaith ar gyfer mewnbwn ac allbwn yn yr un gweithgaredd. Mae'r dysgwr yn derbyn gwybodaeth mewn un iaith ac yn gweithio gyda'r wybodaeth honno mewn iaith arall. Felly, mewn geiriau eraill, mae'r diffiniad yna yn seiliedig i ddweud y gwir ar y model cychwynnol gyflwynodd Can Williams felly, ar gyfer trawsieithu. Felly, fyswn ni'n bathu hwnna fel model Cymru o trawsieithu. Ia, hollol. Mynd i feddwl am rywun ifanc ar ddechrau gyfradd. Be ti'n feddwl o safbwynt mewnbwn ac allbwn felly? Ydy, wel mae y terma mewnbwn ac allbwn felly yn cyfeirio ddweud y gwir felly at sgiliau ieithyddol felly. A wedyn, pan da ni'n sôn amdan mewnbwn, da ni yn ystyried felly be ydy y sgiliau gloddefol, sut ydyn ni yn derbyn gwybodaeth. Ac wrth gwrs, da ni'n derbyn gwybodaeth drwy wrando a da ni'n derbyn gwybodaeth hefyd wrth gwrs drwy ddarllen. Felly, da ni'n gallu dweud bod hynna yn gysylltiedig ar mewnbwn. A wedyn, o ran yr allbwn, da ni yn cyfeirio fan yna wrth gwrs at y sgiliau gweithredol iaith ac yn y cyd-destun yna, da ni yn cyfeirio yn benodol at sgiliau llafar, siarad ac hefyd o ran y sgiliau ysgrifennu. Felly mae'n bwysig bod ni yn ymwybodol felly o'r moddau ieithyddol, sef y gwahanol sgiliau yma da ni angen i datblygu, ddeud y gwir, hefo'n dysgwyr ar lawr y dosbarth a tu allan i'r dosbarth hefyd. Reit, da ni wedi dechrau rhyw gnoi cil wan do wrth ddiffinio trawsieithu. Mae o, fel da chi wedi dweud y barod, mae o'n faes cymlath, mae o'n amlwedd, mae o'n eang. A dowch chi ni gamu nôl i feddwl sut mae meddylfryd darpar athro ar ddechrau i cwrs hyfforddi athrawon. Sut mae trawsieithu yn edrych iddyn nhw? Be di argraffiadau nhw? Be di syniadau nhw? Neu hyd yn oed i cam syniadau nhw? A da ni gyd yn dysgu o'n cam syniadau. Dowch chi glywed y darpar athrawon wan yn edrych yn ôl yn meddwl beth nhw yn ei feddwl wrth ddod ar draws y term trawsieithu am y tro gyntaf. Oeddwn i'n meddwl na bod chdi'n cael y gwybodaeth ella o un iaith, so dyda bod chdi'n darllen dan yn Saesneg, a dyn bod chdi yn cyfieithu fo i Gymraeg, ond bod chdi'n aralleirio fo wedyn yn geirio chdi dy hun. Ia, roeddwn i'n meddwl ffurf o gyfieithu oedd o'n dod un iaith i'r llall ac eich yn nôl wedyn i hybu dealltwriaeth. Dwi'n meddwl erbyn hyn bod ni'n deall bod o'n fwy rhywbeth sy'n digwydd naturiol, hynny yw bod yn cymryd gwybodaeth mewn un iaith ac yn rhoi allan wedyn mewn iaith wahanol, enghraifft ar lawr stafell dosbarth, so yna daflu wybodaeth Saesneg, bod disgyblion yn gallu ateb cwestiynau am y daflu wybodaeth yna yn Gymraeg wedyn. Difyr de, mae'n siŵr mae dyma'r math o feddylia ydych chi hyd yn oed fel arbenigwr wedi ymrafal â fo wrth i chi drio dadansoddi a meddwl am drawsieithu. Dwi am ddewis rhai o'i syniadau nhw. O'na un yn dweud, o'n i'n meddwl ar y dechrau mae rhyw fath o gyfieithu ydy trawsieithu. Sut ydych chi fel panel yn ymatab i hynny? Mae hwnna yn rhywbeth sydd wedi codi dro ar ôl tro pan da ni wedi bod yn trafod yr cysyniad o drawsieithu. A mae
mae yna elfennau o gyfieithu mewn trawsieithu, a mae yna elfennau o drawsieithu mewn cyfieithu. A beth da ni wedi trio wneud yn y gyfrol ydy just trio cymryd cam yn ôl a meddwl, be ydy y broses o gyfieithu? Be ydy pwrpas cyfieithu? A be sydd yn digwydd yn wybyddol falla, tra mae rwy'n yn cyfieithu, ac yr un peth wedyn am pa mae rwy'n yn trawsieithu. A felly da ni wedi trio amlygu'r gwahaniaeth rhwng y naill a'r llall. A falla bod na resymau gwahanol i beth da ni wedi gyflwyno sydd hefyd yn gallu dangos y gwahaniaeth yna lle. Ond yn sicr mae'r ddau gysyniad yn eitha agos, achos yn y bôn mae'r naill a'r llall yn cymryd gwybodaeth mewn un iaith ac yn trosi'r wybodaeth i iaith arall. Ond fel dwi'n dweud, mae'r pwrpas o pam mae rwy'n yn neud o a sut mae rwy'n yn neud o fymryn yn wahanol. A felly dyna lle mae'r elfen bedegogaidd yn dod i fewn mwyn gwneud y gwahaniaethu yna lle. Felly o ran cyfieithu, mae dibynnu pwrpas y cyfieithu lle, ond mae yna gyfieithu ffurfiol, cyfieithu anffurfiol. Mae cyfieithu ffurfiol fel arfer yn trio cadw at anian a naws yr gwreiddiol yn yr iaith arall, fel bod rwy'n yn cael rhyw fath o carbon copy o beth sydd yn iaith A yn iaith B, ynde. Mae cyfieithu anffurfiol wedyn yn trio jyst sicrhau bod gist y wybodaeth yr un fath mewn dwy iaith. Ond efo trawsieithu, y gwahaniaeth yn fyna ydy bod rwy'n yn gwneud defnydd gwahanol o'r wybodaeth sydd yn y iaith wreiddiol yna. Ac mae pwrpas yr allbwn yn yr iaith arall yn gallu amrywio, a gallu amrywio ddigon fel bod rwy'n ddim yn syml yn trio ailgyfleu union yr un wybodaeth mewn ffordd tebyg iawn, jyst digwydd bod mewn iaith arall. Mae be maen nhw'n trio gyfleu yn wahanol eto, a dyna lle mae'r arbenigwyr yn awgrymu bod gan drawsieithu lle i helpu dyfnhau dealltwriaeth unigolyn o yr pwnc maen nhw yn drafod ar y pryd ynde. Felly mewn ffordd mae'r syniad y fyna ydy bod rwy'n yn gallu datblygu sgiliau iaith drwy fod yn trawsieithu, achos y math o beth ydych chi'n neud drwy gyfieithu, a mae yna fanteision i gyfieithu o ran datblygu sgiliau iaith yn does, dod i weld sut mae rwy'n yn cyfleu gwybodaeth mewn un iaith a sut mae rwy'n yn cyfleu rhywun peth mewn iaith arall, sut mae hynny wahanol, beth yw'r eirfa yn naill iaith a'r llall ac yn y blaen. Felly mae'n elfen ieithyddol iddi hi, ond o ran pynciau addysgol yn y dosbarth, yna mae trawsieithu hefyd yn fodd o sicrhau bod rwy'n yn cael y dymder yna o ddealltwriaeth drwy mynd yn ôl ac ymlaen rhwng dwy iaith, ynde. Fynd yn ôl at un o syniadau'r darpar athrawon, maen nhw'n gofyn, ydy trawsieithu fel rhywbeth sy'ch chi'n gallu cymysgu Cymraeg a Saesneg yn y dosbarth, ni fel athrawon a disgyblion eu hunan. Be ydych chi'n meddwl sy'n tu ôl i rywun sy'n meddwl fel yna wrth ddiffinio'r term trawsieithu? Be fyswn i'n ddeud yn cyd-destun yr datganiad yna ydy bod hwn mewn ffordd yn mynd yn ôl at be oedd Sian yn ddisgrifio fel ail diffiniad trawsieithu. Oedd Sian yn sôn amdan yr diffiniad gwreiddiol Ken Williams, a sut bod y diffiniad yna wedyn wedi esblygu i fod yn cyfeirio at ddefnydd naturiol unigolion dwyieithog o'i dwy iaith. Hynny ydy bod nhw'n gallu cyfleu ystyr, ond bod nhw falla weithiau yn cymysgu dwy iaith mwyn gallu gwneud yr cyfleu'r ystyr yna. Felly mae yna ddipyn o grafu pen yn y maes o ran be ydy'r gwahaniaeth rhwng yr ail ddiffiniad yna o drawsieithu a chyfnewid cod. Felly eto yn y llyfryn da ni wedi trio jyst amlygu be ydy'r gwahaniaeth neu be falla ydy yr cefndir tu ôl y ffaith bod yna rhai pobl yn gweld y math yna o ymddygiad yn gyfnewid cod, tra bod pobl eraill yn gweld yr ymddygiad yn drawsieithu. A'r gwahaniaeth yn y bôn ydy, os di rwy'n yn sôn am gyfnewid cod, maen nhw'n cydnabod bod gan unigolyn dwy iaith ar wahân. A felly mae un iaith weithiau yn benthyg o'r iaith arall. Ac yn gallu rhoi hwnna nôl wedyn, dyn nhw ddim yn defnyddio'r geiriau yna wastad falla o'r iaith arall ac yn y blaen. Felly mae yna rhyw gymysgu fela yn gallu digwydd, ond rhwng dwy iaith. Ond y cysyniad tu ôl ail ddiffiniad trawsieithu ydy bod plant efo un system gyfathrebol,
a bod y system honno yn cynnwys elfenna o ddwy iaith. Ac felly un system gyfathrebu sgyn yr unigolyn, a mae'r unigolyn yn defnyddio yr system gyfathrebol cyflawn yna i fynegu syniadau maen nhw eisiau mynegu. Felly yn y bôn, mae'n dibynnu sut ydych chi berson sy'n gweld bod gen siaradwr ddwy iaith ar wahân, a hefyd o ran bod yn athro, ydych chi isio cadw'r ieithoedd yna ar wahân, a fyswn ni'n dadla bod angen gwneud yn aml os di rwy'n isio datblygu sgiliau yn y iaith ar llall. Neu ydych chi'n un o'r bobl na sy'n meddwl, dywgs, maen nhw'n siarad Ffrangeg, Saesneg, Cymraeg, Eidaleg, mae o gyd yna mewn un gofod, ac maen nhw just angen y cyfle yna i fedru mynegu be maen nhw eisiau fynegu, sy'n bynnag ffordd maen nhw eisiau gan ddefnyddio yr elfenna o bob un iaith ar yr un pryd. Yeah? Felly dwi'n meddwl na dyna lle mae'r penbleth wedi codi o ran be ydy'r gwahaniaeth rhwng trawsieithu a chyfnewid cod. Gai jyst ychwanegu yn hwnna, dwi'n meddwl yn yr rhinwedd wedyn y cwricwlwm i Gymru hefyd, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth diddorol i'w ystyried yn y cyd-destun yna hefyd, lle. Achos mae yna bwyslais yn fanne am gydnabod y ffaith o ran bod angen cydnabod ieithoedd gwahanol mae'r plant yn siarad ac yn y blaen, lle. Ac dwi'n cytuno eventually o ran, mae yna amseroedd lle wrach bod angen gwahanu rhwng yr ieithoedd a ddim wrach mewn cyd-destynau eraill math o beth. Ond mae'r ffaith bod chi'n gallu cymryd mantes wedyn o'r ieithoedd eraill yna mwyn dyfrhau dealltwriaeth yr unigolion ac yn y blaen lle yn holl bwysig ac cymryd mantes o'r holl sgiliau ieithyddol sydd gennyn nhw'n de. Felly os ydy yn enwedig i'r rheini wrach lle wrach dydyw gallu nhw mewn un iaith ddim cystal o bosib, mae'n bwysig wedyn bod nhw'n gallu cymryd mantes wedyn o'r iaith arall mwyn dyfrhau dealltwriaeth ac yn y blaen lle hefyd. Ia, fyswn i'n cytuno hefyd efo'r sylwadau blaenorol felly. Dwi'n meddwl erbyn heddiw yma felly bod ni wedi cyrraedd sefyllfa lle da ni yn derbyn y gwir bod gynnon ni blant disgyblion yn y dosbarthiadau sydd efo sawl iaith i ddweud y gwir. Ac wedyn efo dyfodiad y cwricwlwm i Gymru enghraifft a'r ffocws rwan ar ieithoedd yn benodol felly. Mae hwnna hefyd yn cydnabod felly bod gynnon ni blant fel o'n i'n deud felly sydd yn siarad ieithoedd sydd yn wahanol i Gymraeg a Saesneg hyd yn oed yn eu cartrefi, felly mae o'n bwysig bod ni yn cydnabod hynny felly. Ac mae o'n ddiddorol wrth gwrs felly fel mae'r cysyniad o trawsieithu ella bod o wedi cychwyn fel rhyw fesen bach yng Nghymru, ond erbyn heddiw mae o fel derwen fawr amlwg anghennog dros y byd i gyd. A beth sy'n digwydd wrth gwrs ydy bod pawb yn ei milltir sgwâr eu hunan felly yn diffinio trawsieithu yn ôl i anghenion penodol nhw felly. Ac mae o'n ddiddorol iawn wrth gwrs felly bod yna gymaint o gydweithio wedi digwydd rhwng Nghymru a hefyd academyddion yn yr Unol Daleithiau ac yn arbennig yr athro Ophelia Garcia mewn Prifysgol Efrog Newydd felly. Ac oedd hi wrth gwrs wedi gwirioni ddweud y gwir pan ddoth hi ar draws y term trawsieithu. Ac da ni gyd yn rhyfeddu wrth gwrs felly bod pobl wedi bod yn trawsieithu ers ganrifoedd nad o'na ddim term ar ei gyfer o tan ganol 1980 felly. Ond yng nghyd-destun Efrog Newydd wrth gwrs mae gennych chi y system addysg gyfan yna lle mae y iaith darged yn Saesneg, ond mae yna gymaint o blant wrth gwrs yn dod o gefndiroedd sy'n siarad Sbaeneg a ieithoedd amrywiol eraill felly. A be oedd yr Ophelia Garcia yn deimlo yn y cyd-destun yna felly oedd, wel iddi hi, roedd hi'n diffinio trawsieithu wedyn fel y cyfleoedd ar gyfer yr dysgwyr felly yn y dosbarth felly i allu mynegu hunan yn yr ieithoedd oedd ganddyn nhw. Felly mae i diffiniad nhw wrth gwrs wedi ymestyn ein diffiniad cychwynnol ni yng Nghymru felly. Ond erbyn heddiw dwi yn teimlo felly bod diffiniad Ophelia Garcia hefyd yn berthnasol ar gyfer gymaint o gyd-destynau addysgol ledled Cymru hefyd. Yr neges dwi'n gael o hwnna, Bryn, ydy'r ffaith bod rhaid i ddarparathro neu addysgwr addasu yn ôl cyd-destun cymuned yr ysgol, hefyd yr unigolion a'r disgyblion eu hunan a'i proffil ieithyddol eu hunan ynde. Dyna'r neges da ni'n gymryd ohono fo felly ar lawr y dosbarth. Reit, da ni wedi trafod be ydy trawsieithu. Dowch i ni feddwl rwan ta a symud at pam da ni'n trawsieithu. Be ydy'r manteision, be ydy'r buddion, a da ni wedi cyffwrdd chydig arnyn nhw yn barod. Dwi'n falch iawn, fel da ni wedi cael dweud yn barod, bod trawsieithu yn derm canolog
yn ogfennaeth cwricwlwm i Gymru i gychwyn. Mae hwnna yn eithriadol o bwysig. Mae o'n ddatganiad yn yr hyn sy'n bwysig i ddisgybl i ddefnyddio wrth feddwl sut mae ieithoedd yn cysylltu efo'i gilydd. Mae o'n hollol amlwg hefyd fel term o fewn fframwaith llythrennedd sy'n ddogfen trawsgwricwlaidd ac yn cael ei nodi fel sgil trawsgwricwlaidd gwybyddol ieithyddol. O rwan ta, felly mae yna fuddion felly i'r disgybl ei hun. Pwy sy'n mynd i fentro i nodi beth di'r manteision i'r disgybl yn wybyddol yn ieithyddol? Be mae hein yn feddwl? Achos dyna be mae darpar Athro'n ofyn i mi. Be da chi'n feddwl efo manteision gwybyddol a manteision ieithyddol? I fynd yn ôl at yr diffiniad lle da ni'n sôn amdan mewnbwn mewn un iaith, allbwn mewn iaith arall, be mae trawsieithu yn ganiatáu unigolyn wneud ydy symud yn ôl gymlaen rhwng ieithoedd, a da ni'n gwybod o lyfryddiaeth eang iawn sydd wedi datblygu dros y blynyddoedd yn bennaf oll drwy waith Elen Bialystock. Da ni'n gwybod bod y ffaith bod yr ymennydd dwyieithog yn symud rhwng dwy iaith drwy'r amser, hefyd weithiau yn gorfod atal un iaith tra maen nhw'n canolbwyntio ar iaith arall. Mae hynny yn ddoi hun yn sgil sydd yn arwain at nifer o fanteision gwybyddol, ac pan da ni'n sôn amdan fanteision gwybyddol yn y cyd-destun yna, be da ni'n sôn amdan ydy beth sy'n cael i'w cyfeirio atyn nhw fel sgiliau uwchwybyddol, a beth di rhywun ydy sgiliau allweddol ar gyfer byd addysg, sef talu sylw, atal sylw, dargyfeirio sylw, rheoli sylw. Mae o'i wneud efo gallu'r ymennydd i feddwl rhag blaen a rhyw bethau felly, a felly pethau sydd yn allweddol ar gyfer y broses o ddysgu. Ac felly yn y bôn, os ydyn ni'n ymwybodol bod na fanteision felly i gael i unigolion o symud rhwng fwy nag un iaith, yna mae gosod tasga trawsieithu yn rhoid yr ymarfer yna i blant yn dydi. Plant fydda falla, os nhw'n cael ffordd i hunan, falla yn mynd am y llyfrau yn Saesneg, falla'n mynd ac yn trafod y llyfrau yn Saesneg, ond gan bod ni'n darparu'r llyfrau yn Gymraeg, caniatáu iddyn nhw falla drafod mwy yn Saesneg am y llyfrau yna, ond maen nhw'n trafod rhywbeth sydd yn Gymraeg. Mae hwnna yn rhoid yr cyfle yna iddyn nhw fynd yn ôl ac ymlaen rhwng ieithoedd, falle fydden nhw ddim yn wneud gymaint os fysa nhw yn cael ei gadael ar ei liwt hunan, llynde. Felly mae'r manteision yna, wrth gwrs, wedi pecynnu o fewn y broses o drawsieithu. Ac wrth gwrs, gan mae dwy iaith da ni'n sôn amdan hefyd, ella bod efo lot o'r tasga trawsieithu ac yn dibynnu ar ba bwnc mae'r tasga yna yn cael i'w defnyddio ar ei cyfar lle. Falla tydi yr llygad yr athro ddim wastad ar iaith yn benodol, ond gan bod nhw'n gorfod symud yn ôl gymlaen rhwng dwy iaith ac gwneud synwyr o'r wybodaeth mewn un iaith a trio ailgyfleu yr un math o syniad ond mewn ffordd arall drwy ddefnyddio iaith fymryn yn wahanol mewn iaith arall. Mae hynny hefyd yn datblygu sgiliau ieithyddol yr unigolyn, heb fod yr unigolyn yn meddwl na dyna di be maen nhw'n neud fel nod y dasg ynde. Felly mae hwnna'n rhan o'r broses hefyd. Bryn, beth ti'n feddwl ydy'r manteision i'r athro, achos mae o yn ymarfer addysgol yn dydi. Mae o'n rhywbeth sydd yn addysgeg neu'n bedagogaeth benodol ym myd iaith. Be di'r manteision i'r athro yn gyffredinol? Dwi'n meddwl yn bersonol felly, mae yna fanteision amlwg wrth gwrs o ran datblygu sgiliau ieithyddol, ond hefyd yn seiliedig ar ymchwil felly yn y gorffennol felly. O'n i ddigon ffodus i allu ymweld â nifer o ddosbarthiadau ledled Cymru, ac o'n i yn holi y cwestiwn yma felly, be ydych chi yn ystyried ydy yr manteision o gyflwyno trawsieithu yn y dosbarth? Ac roedd yna nifer o athrawon a hefyd y disgyblion yn ddiddorol iawn yn rhoid yr un atab, sef bod o yn fodd i ddatblygu gwybodaeth a dealltwriaeth. A felly just enghreiffdio hyn felly, dwi'n cofio ymweld felly ag un dosbarth gwyddoniaeth mewn ysgol uwchradd, ac oedd yr athrawes yn y cyd-destun yma wedi
cyflwyno y testyn felly The Human Genome Project oedd o. A wedyn oedd yr wybodaeth i gyd yn Saesneg, ac oedd yr athrawes wedi rhoi dewis i'r dosbarth a wedi dweud wrthyn nhw, swn i'n hoffi chi greu poster ar gyfer hyn, egluro fo'i gweddill y dosbarth a gawch chi wneud hyn yn Gymraeg neu yn Saesneg. Ac oedd o ddiddorol, oedd yna 2 o'r disgyblion wedi dewis gwneud y cyflwyniad yn Gymraeg. Ac o ran gofyn iddyn nhw pam da chi wedi gwneud hyn, dyma'r atab gefais i felly. Mi wnaethon ni hyn yn fwriadol, sef trawsieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg, mwyn osgoi copia'r darna gwreiddiol oddi ar y we air am air o'r Saesneg, fel bod ni'n deall yr hyn oedd yn y gwaith Saesneg yn well. Felly mae'r disgyblion eu hunain yn ymwybodol, ac hefyd o gyda fi un dyfyniad arall o'n i wastad wedi creu argraff yna fi. O'n i'n gofyn i'r disgyblion pam da chi'n trawsieithu, ac oedden ni un o'r ymatebion ges i oedd, wel, i ni trawsieithu ydy cyfieithu i wneud sens. Ac felly mae hwnna yn siarad cyfrola, ella bod nhw wedi bod yn ymwneud â tasga cyfieithu yn y gorffennol, ond ddim wedi dall yn union be oedden nhw wedi gwblhau. Ond pam ydych chi wrth gwrs yn derbyn gwybodaeth mewn un iaith ac yn gor'o egluro fo mewn iaith arall, da chi wedi gor'o mewnoli, da chi wedi gor'o cnoi cil ar y cynnwys, a wedyn da chi wedi gor'o egluro fo fel o'n i'n dweud mewn iaith arall sydd yn brawf o'ch dealltwriaeth chi o'r pwnc. Sa neb gwell na plant nagos am ddiffinio de, ma' nhw'n stripio bob dim allan a ma' nhw'n roid o ei grisialu fo i'r dim. Sian, jyst gofyn os na sgil fanteision eraill? Na, o'n i wrth y modd efo'r be nath Bryn ddeud yn fanna, i neud defnyddio, neud sens. Mae o'n deud y cwbl, dwi'n meddwl, ond jyst i fi nôl hefyd i ran yr hyn oedd Enlli'n deud o ran yr elfen gwybyddol na, lle. Mae hwn yn rhywbeth, da ni'n gyfeirio at yn y cyfeirlyfr o ran trawsieithu hefyd, felly da ni'n ychwanegu pedwerydd diffiniad wedyn, yn edrych wedyn ar diffinio trawsieithu fel proses wybyddol, hynny di proses ymynyddol, sef yr ymenydd wedyn, mae'n helpu wedyn i unigolyn i fewnoli gwybodaeth mewn un iaith, mwyn gallu defnyddio'r wybodaeth honno mewn allbwn wedyn. Felly mae hwnna jyst yn elfen bwysig, dwi'n meddwl, i ffocysu arno fo. Ond hefyd o ran manteision eraill, dwi'n meddwl, mae Bryn yn rhan o'r ymchwil yma sydd wedi cael ei wneud yn y gorffennol, sydd yn edrych ar manteision sydd yn ymwneud wrach o ran yr iaith, o ran y sgiliau ieithyddol hefyd, o ran trawsieithu ac yn y blaen. Hynny di, mae modd i blentyn wneud defnydd o iaith cryfaf wedyn, i hyrwyddo wedyn i defnydd o'r iaith wana, math o beth lle mae hynna'n i dro'n cefnogi'r dealltwriaeth ac yn y blaen yn y pwnc. Ond hefyd, bod yna fantais o ran o trawsieithu'n gallu hybu agwedd gadarnhaol tuag at ieithoedd lleiafrifol. A mae hyn yn bwysig yn cyd-destun y Gymraeg a'r Saesneg wrth gwrs ydy o ran hynny. Felly o ran y sgiliau ieithyddol yna'n benodol. Da ni yn gweld trawsieithu wrth gwrs fel rhywbeth sydd yn ffocysu ar iaith, ond o ran be mae'n golygu o ran y defnydd, o ran yr agwedd. Dwi'n meddwl bod hynny'n elfen bwysig iawn yn y cyd-destun yna hefyd, felly yn benodol yng Nghymru, sydd yn bwysig am bod yr term cyntaf wedi cael ei bathu yng Nghymru wrth gwrs yn y cyd-destun yna. Ond be mae trawsieithu wneud yn gyffredinol hefyd ydy bod o'n golygu bod modd i blant, athrawon, yn y dosbarth, gwneud y mwyaf o ystod ehangach wedyn o adnoddau hefyd. Felly, mae yna adnoddau ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg wrth gwrs yn does, ond fod y ffaith bod nhw'n gallu gwneud y mwyaf o'r holl adnoddau sydd ar gael a hyd yn oed o bosib adnoddau mewn ieithoedd eraill hefyd o ran hynny, ond bod nhw'n gallu gwneud mantais wedyn, cymryd mantais o'r holl adnoddau yna, a dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig a bod nhw ddim yn cyfyngu hynny i un iaith. Erwen i ddisgyblion gael y manteision yma i gyd ac athrawon hefyd felly, mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod trawsieithu yn cael ei wneud yn effeithiol. Be di'r strategaethau mwyaf effeithiol? Ac yn dod nôl at myfyrwyr sydd yn dechrau i gyrfa, dowch i ni wrando rwan, be di i cwestiynau maen nhw yn ei ofyn amla.
y frequently asked question yma ynglyn â sut i drawsieithu. Dyma'r math o gwestiynau dwi'n ei gael. Un o'r pethau sy'n ni eisiau bod fwyaf ydy, os rhaid i moda fod yn ei lle i drawsieithu yn effeithiol ac ydy hwnnw yn cael ei wneud ar draws yr ysgol gyfan, o hyn, be ydy'r pethau cywir neu anghywir i'w wneud y do's and don'ts o drawsieithu yn effeithiol? So ni'n hoffi gwybod, dwi'n cynnal gwers wsos nesa yn y maes dysgu a phrofiad dyniaethau deiryddiaeth gyda disgyblion cynradd. Oes yna nodweddion neu strategaethau trawsieithu sylfaenol sydd yn drosglwyddiadwy i bob maes dysgu a phrofiad? O ran ysgolion cyfrwng Cymraeg yn benodol, dwi'n meddwl bod y rhain aml yn betrysgar i drawsieithu gan bod o'n ganddyn nhw gyflwyno gormod o Saesneg. Sut da ni'n gallu ymdrin ar rhai o'r pryderon hyn? Reit, dyna ni wedi clywed y frequently asked questions yma, sut i drawsieithu'n effeithiol. Dwi am ddewis rhai rwan. Dyma i chi'r cyntaf. Be di tasg trawsieithu'n union? Oes na ffordd arbennig sbesial lle o gynllunio tasg trawsieithu? Oes na do's and don'ts felly? Pwy sydd digon dewr i atab hwnna? Dwi'n meddwl bod o yn bwysig felly bod ni ar y cychwyn yn benodol felly, bod gynnon ni ganllawiau felly. Ac dwi'n meddwl bod y cyfrifiadur ar gyfer athrawon ar gyfer trawsieithu yn cynnig ystod o strategaethau enghreifftiol sydd yn bendant, fyswn i wedi teimlo'n bersonol, fyswn i wedi gwerthfawrogi ar gychwyn fy ngyrfa fi felly fel athro. Achos mae'r rhain, rhyw fath a ryw sat naf os mwynhwch chi. Maen nhw yn mynd i reid ryw ganllaw i chi sydd yn mynd o A i B drwy dasg o drawsieithu. Felly, os da chi yn meddwl amdan y diffiniad Ken Williams o drawsieithu, yna lle da chi'n derbyn gwybodaeth mewn un iaith a wedyn yn defnyddio y wybodaeth mewn iaith arall ac yn y blaen. Mae o yn eitha defnyddiol bod gynnoch chi ryw fath o gama i'w dilyn felly. Ac be nes i weld felly o ymchwil yn y gorffennol felly, oedd bod na rei athrawon yn gosod cama eitha pendant. A nathon ni benderfynu defnyddio'r term ciwiau trawsieithu yn y cyd-destun yma. Felly y ciw oedd bod chi yn egluro i'r plant felly be oedd yr iaith targed ar gyfer gwahanol gamau o'r dasg. Felly, enghraifft, dwi'n cofio ymweld ag un dosbarth felly, ysgol uwchradd unwaith eto felly, gwars ddaearyddiaeth oedd hon felly, ac oedd yr athrawes wedi dweud wrthyn nhw, dwi eisiau chi edrych ar wahanol fodelau o fewn daearyddiaeth felly ar gyfer mudo. A wedyn be oedd wedi dweud oedd dwi'n mynd i ofyn i chi ddilyn y camau canlynol. A dyma be oedd ganddi hi ar y bwrdd gwyn felly o flaen y dosbarth. Oedd wedi dweud fel hyn, cam 1, dwi eisiau chi ddarllen amdan y gwahanol fodelau mudo yn Saesneg. Dwi eisiau chi ddeall y damcaniaethau yma, a dwi eisiau chi feddwl sut i egluro'r damcaniaeth mewn Cymraeg syml sy'n ddealladwy a chlir i weddill y dosbarth. Y cam wedyn, dwi eisiau chi benderfynu pa wybodaeth sydd fwyaf perthnasol, a mae hwnna'n bwysig o fewn trawsieithu, bod chi'n dewis a dethol beth sydd yn berthnasol. Wedyn, dwi eisiau chi greu cyflwyniad PowerPoint yn y Gymraeg, dwi eisiau chi gyflwyno eich model i'r dosbarth, a dwi eisiau chi hefyd ddarparu taflenni gwybodaeth i bob aelod o'r dosbarth yn Gymraeg. Ac fel ydych chi'n gweld, oedd yr iaith arged yn fan yna yn y ffocws clir ar y Gymraeg, achos mi oedd yr ysgol yma, bod ti'n ysgol gyfrwng Cymraeg, felly, oedd hi mewn ardal Saesnigaidd iawn felly, yn Ne Cymru. Felly, yn y cyd-destun yna, dwi'n meddwl bod o yn ddefnyddiol bod gynnoch chi ganllawiau pendant. Ond ar y llaw arall, ella mewn cyd-destun arall, lle mae gynnoch chi yr dysgwyr felly, y disgyblion sydd ella yn fwy hyfeder ddwyieithog, bod nhw wedyn yn gallu llunio tasg trawsieithu eu hunan. Felly, mae eisiau bod yn ymwybodol bod yna ganllawiau, ond da chi hefyd angen bod yn ymwybodol o hyblygrwydd sydd yn cyd-fynd ar sefyllfa da chi yn ei felly. Cyngor doeth iawn. A fysa'n help i mina hefyd, dwi'n dysgu o'r newydd y fama. Os da rhywun eisiau dod i mewn o fanna eto? Ia, o fewn yr llyfryn, da ni yn manteisio ar sylwadau oedd Jasonau Cenoth a
Dirk Gorter wedi cyflwyno mewn rhyw lyfryn maen nhw wedi sgwennu, lle maen nhw'n sôn am dair haen i drawsieithu yn y dosbarth. Y cyntaf di agwedd, felly be maen nhw'n ddeud, neu be da ni'n ddeud yn y llyfryn, ydy bod angen cred gadarn bod lle i drawsieithu effeithiol yn y dosbarth. Os da chi ddim yn athro sy'n cwylio mewn trawsieithu, yna neitho ddim bod yn rhywbeth fyddwch chi'n neud yn effeithiol. Felly mae rhaid bod yna gred gadarn bod na le i drawsieithu effeithiol yn y dosbarth, bod ymarferion ieithyddol, arferol disgyblion dwyieithog yn adnodd, mae rhywun yn gallu manteisio arno fo. Felly mae eisiau dod o'r cyfeiriad yna i gychwyn efo'i. Yr ail haen wedyn di cynllunio, a wedyn mae Bryn di trafod enghreifftiau penodol o'r hein, ond cynllunio gweithgaredda neu ymarferion, tasgau, cynllunio nhw'n fwriadus i amrywio iaith y mewnbwn a'r allbwn ac i ganiatáu cyfleoedd i drafod yn ddwyieithog, ynde? A wedyn mae Bryn di codi hwn hefyd, yr hyblygrwydd na wedyn, bod angen bod na barodrwydd i addasu cam wrth gam yn seiliedig ar anghenion y disgyblion ac anghenion y dasg, enghraifft be di'r iaith darged a pam mae rhywun yn gosod yr iaith honno fel i iaith darged ac yn y blaen. Ac yn mynd yn ôl at rhywbeth oedd y ti di ddeud yn gynharach gwawr, mae hwnna'n gallu bod yn ddibynnol ar anghenion y disgybl penodol, neu'r grŵp o ddisgyblion, neu'r dosbarth, neu'r flwyddyn sydd gan rhywun, falle bod y flwyddyn honno yn flwyddyn wahanol iawn yn ieithyddol i'r flwyddyn flaenorol, felly bod isio bod yn barod i addasu fymryn ar y dasg neu ar y gofyn y dasg, a falle bod o hefyd yn amrywio o un ysgol i ysgol arall, neu o ysgol i ysgol yn yr un ardal. Mae yna ardaloedd o Gymru lle mae yna nifer o ysgolion, ond mae sefyllfa ieithyddol bob un o'r ysgolion hynny'n wahanol iawn i'w gilydd, bod nhw'n llai na milltir oddi wrth ei gilydd, a felly mae'r gallu yna i adnabod beth di'r cyd-destun sosio-wleidyddol, sosio-ieithyddol, sosio-economaidd a bob dim i wneud efo yr unigolion yna a'r sefyllfa maen nhw ynddo fo yn allweddol hefyd os ydi o'n fod yn llwyddiannus. Felly yn y bôn, beth dwi'n dweud o fyna, ydy bod cynllunio, meddwl o drwad, mae'r rhag blaen cynllunio yna yn allweddol yn dydi os ydy hein yn mynd i fod yn llwyddiannus yn y dosbarth. Un cwestiwn bach diddorol mae darpar athro di godi hefo mi ydy, os dwi'n gosod gwaith cartra i blant mewn cartrefi uniaith Saesneg, ddyliwn ni neu bob dim yn ddwyieithog, neu be da chi feddwl o gynllunio neu defnyddio addysgeg trawsieithu rhwng y cartref a'r ysgol? Mae'n andros o gwestiwn diddorol, achos mae'n symud i ddod ag iaith o'r dosbarth i'r ysgol a'r bartneriaeth na rhwng yr ysgol a'r cartra. Os na le trawsieithu yn fama rwla? Eto mae hwnna rhywbeth da ni wedi godi yn y llyfryn, felly mae yna gyfeiriad ato fo ac yn deillio o ymchwil blaenorol da ni i gyd fel tîm wedi bod yn rhan ohono fo hefyd. Ond yn sicr, un o'r pethau nathon ni weld mewn darn ymchwil nathon ni oedd bod na lot yn ystod y cyfnod clo enghraifft, yna lot o athrawon wedi cyfieithu air am air. Ond wrth gwrs, yn y cyd-destun yna, os ydy rhywun yn cyfieithu gwaith da chi'n gosod i disgyblion i wneud ar y cyd efo'i rhieni, a mae'r cwbl lot ar gael yn Gymraeg neu mae'r cwbl lot ar gael yn Saesneg, y duedd ydy bod nhw'n mynd i wneud y cwbl lot yn Saesneg ynde, a felly dydy'r Gymraeg ddim yn cael unrhyw fath o sylw na chdi. Felly yr argymhelliad da ni wedi rhoi yn yr adroddiad hwnnw ag o fewn y llyfryn ydy bod hi falla yn werth ystyried os na fodd peidio bwydo'r holl wybodaeth i gyd mewn un iaith neu rhoid yr holl wybodaeth ddwywaith, carbon copy eto yn y ddwy iaith ynde, a bod na ffordd falla o blethu'r ieithoedd a falla yr angan yna i fewnoli gwybodaeth o'r Saesneg ar y cyd, fel bod y rhiant a'r plentyn yn gallu neud o fe'i gilydd, ond wedyn bod na angen i drio trosi wedyn a gael gyfleu'r wybodaeth yna mewn ffordd gwahanol yn yr iaith darged ynde. Felly da ni wedi gwneud cyfeiriad ato fo a dwi'n meddwl bod hwn yn faes i'w ddatblygu. Dwi'n meddwl bod o yn ddiddorol iawn felly bod ni yn trafod trawsieithu yn y cyd-destun yma, achos ella un o'r camsyniadau ydy'r ystyried na trawsieithu ydy rhywbeth sy'n digwydd o fewn y dosbarth. Felly pan da ni yn trafod felly trawsieithu yn y gymdeithas ehangach, felly, wel, dyma ni enghraifft godidog y gwir ynde, o allu ymarfer trawsieithu tu allan i'r ystafell dosbarth felly.
Ac yn bendant felly, dwi'n teimlo felly bod yna gyfleoedd euraidd, y ddeud y gwir, i ddatblygu sgiliau trawsieithu. Os ydy, enghraifft, os oes blentyn felly mewn ysgol Cymru Cymraeg ac yn derbyn y gwersi Cymraeg, yn dod o gartref Saesneg felly, yna mae'n bosib wrth gwrs i chi osod gwaith cartref, ond bod chi hefyd yn cyflwyno y terma allweddol felly yn Gymraeg ac yn Saesneg. A wedyn mae y plentyn wrth gwrs wedyn yn gallu trafod a gallu egluro y dasg felly i'r rhiant felly enghraifft yn y Saesneg. Ond ar ôl gwblhau y gwaith felly ar ôl cael trafodaeth ac rhiant wedyn wedi gallu cynorthwyo felly i ddeall y cysyniad yn well yn Saesneg, ond bod y disgybl y plentyn felly yn gallu cofnodi hwnna yn Gymraeg. Felly mae yna bosibiliadau di-rif i gwir ar gyfer trawsieithu yn y cyd-destun yma. Ac un enghraifft arall sydd yn fyw yn ynghof felly, dwi'n cofio cyfweld felly a phennaeth felly mewn ysgol gyfrwng Cymraeg yn y de unwaith eto. Ac wrth gwrs yn yr ysgol yma felly oedd tua 80% felly o'r disgyblion felly yn dod o gefndiroedd felly amlieithog. Felly yn y cyd-destun yma mi oedd y plant wrth gwrs yn mynd adra efo gwaith cartref yn Gymraeg, ond unwaith eto oedd y prifathro yn grediniol felly y ffaith bod y plant felly yn trafod y cynnwys felly yn iaith y cartref a wedyn yn cael y drafodaeth efo'r rhiant a dod yn ôl i'r ysgol felly bod hwnna i ddeud y gwir wedi cyfoethogi felly a wedi dyfnhau dealltwriaeth y plant felly o'r cysyniad. Felly yn bendant fyswn ni yn cymeradwyo defnyddio trawsieithu felly mewn cyd-destuna mor eang a phosib felly. Gobeithio fod y podlediad yma wedi bod o fydd i addysgwyr ac ymarferwyr lle bynnag ma' nhw ar eu taith yn ei gyrfa wrth i ni drio dadbacio beth ydy trawsieithu, pam da ni'n trawsieithu a sut i trawsieithu. I gloi, be fysa'ch anogaeth chi i athrawon addysgwyr yn y maes? Gai ddechrau fan'na. Dwi'n meddwl, chymod, wrth ystyried y cwricwlwm i Gymru hefyd, wrach bod yna le wedyn i edrych ar y cwricwlwm fel cyfle ac ystyried wedyn o ran sut i ddefnyddio trawsieithu'n effeithlon yn eich dosbarth chi math o beth lle. Ond hefyd dwi'n meddwl ar gyfer uwch dîm rheoli ysgolion ac yn y blaen, efallai bod yna le wedyn i ystyried wel sut mae trawsieithu yn cael ei ystyried yn yr ysgol, efallai bod yna gyfleoedd wedyn i rannu arferion da ar draws yr ysgol ac yn y blaen lle o ran sut mae trawsieithu'n cael ei ddefnyddio, ond hefyd wrth edrych ar draws pynciau gwahanol ac yn y blaen lle achos mae yna bethau gwahanol, mae yna strategaethau gwahanol o bosib, ydych chi'n gallu defnyddio ar draws pynciau, ar draws arbenigedd ac yn y blaen lle. Felly bod yna fwy o gyfleoedd o bosib i rannu rheini lle yn der mwyn i bawb gael manteisio ar manteisio yn trawsieithu yn y bon math o beth lle. Felly, just y cyfle yna ac ceisio ystyried trawsieithu fel rhywbeth sy'n gallu bod yn adnodd o ran cefnogi addysg y disgyblion ac yn y blaen lle. Byswn ni'n bendant yn cefnogi y sylwadau mae Sian ei wneud felly o ran y ffaith bod athrawon felly yn ystod eu gyrfa felly bod nhw ar daith dysgu proffesiynol a hefyd bod trawsieithu felly bod ni wedi bathu y term yma yng Nghymru yn 1980 felly. Mae'n derm sydd yn datblygu ac yn esblygu hefyd. Felly ar y cychwyn ella da ni'n ystyried trawsieithu felly yng nghyd-destun addysg dwyieithog, ond yn sgil cwricwlwm i Gymru a gyda'r ffocws wrth gwrs ar ddatblygu Cymraeg, Saesneg ac ieithoedd rhyngwladol a iaith arwyddog yn y blaen felly. Dwi'n meddwl bod yna gyfleoedd rwan i ni fod yn anturus ac fod yn fentrus a gallu gweld sut mae trawsieithu rwan yn addas ac yn berthnasol ar gyfer ein cyd-destuna cyfredol ni. A dwi yn teimlo felly bod bob un athro felly ar gychwyn i gyrfa proffesiynol felly bod trawsieithu yn mynd i fod yn fanteisiol iddyn nhw felly i ddelio felly hefo yr amrywiaeth ieithyddol byddan nhw yn wynebu ar lawr y dosbarth o ddydd i ddydd. A fyswn ni jyst yn ychwanegu hefyd, falla mae'r pwynt pwysicau un ydy i beidio
digaloni pan mae rhywun yn dechrau darllen yn y maes, achos mae o'n faes cymleth ofnadwy, a mae o wedi mynd ar drwyddau gwahanol fel mae Sian a Bryn wedi cyfeirio ato fo yn y podlediad yma lle. Mae o'n faes enfawr, ond mae'r cysyniad sydd wrth wraidd, neu mae gwreiddiau cysyniadol y peth lle yn eitha syml. Ac fel da ni wedi trafod hefyd, o ystyried cyd-destun ac anghenion ieithyddol yr unigolyn a'r ysgol, yna mae yna ffordd o weithredu y math yma o beth sydd yn mynd i fod yn annog yn siaradwyr ni i fod yn gyfforddus falla yn trafod bob math o bynciau, nid yn unig yn Gymraeg, ond yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Felly gydiau hynny, yn anogaeth i ydy felly bod chi yn mynd i hwb, rhowch eich chwiliad, trawsieithu yn y dosbarth, a mi ddaw'r cyfeirlyfr yma i helpu chi fynd trwy'r drysni ac i roi syniadau i chi. Felly, yndi fel mae Colin Baker yn dweud, mae trawsieithu yn datblygu yn gysyniad mawr cyffroes. A lle bynnag yda ni, os yda ni ar ddechrau'n gyrfa, yn ddarpar athro, neu yn arweinydd ar dîm uwch reoli, da ni yna efo'n gilydd yn rhan o'r cyffro, mwyn datblygu'r sgil trawsieithu yma ymhlith disgyblion dwyieithog yn ein hysgolion. Diolch yn fawr i'r panelwyr a diolch i chi gyd am wrando. Diolch i chi am wrando ar bodlediad o'r gyfres am filiwn. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am filiwn. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu ein podlediad bach ni gyda'r byd. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd. Y pod a'n holl gyfranwyr i gyd am wneud y podlediad yma yn bosib. Os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.